Flugmaður einhreyfils flugvélar slasaðist þegar hún brotlenti á Skálafelli eftir hádegi í dag. Vélin brann en ekki er vitað hvers vegna henni hlekktist á. MeToo-hreyfingin hefur áhrif svo lengi sem hlustað er á konur og orðið við kröfum þeirra, segir sérfræðingur UN Women. Alþjóðleg ráðstefna áhrif hreyfingarinnar var sett í Hörpu í dag. Ísraelsmenn gengu til þingkosninga í dag í annað sinn á þessu ári. Niðurstöðurnar geta ákvarðað framtíð forsætisráðherrans Netanyahus. Hann á yfir höfði sér ákærur fyrir spillingu. Sjávarútvegsfyrirtækið West Seafood á Flateyri er gjaldþrota. Fyrirtækið skuldar yfir 30 fyrrverandi starfsmönnum laun alltaf 1,5 ár aftur í tíman. Tveir 11 ára drengir í Vesturbæ Reykjavíkur höfðu hendur í hári reiðhjólaþjófs í síðustu viku eftir æsilegan eltingaleik. Stöðugt fleiri hjólum er stolið á höfuðborgarsvæðinu. Gott kvöld. Flugmaður komst lífs af þegar einhreyfils flugvél sem að hann flaug brotlenti á Skálafelli eftir hádegi. Fulltrúar rannsóknarnefndar samgönguslysa eru nú á vettvangi. Slysið varð á þriðja tímanum í dag á Skálafellsöxl. Fyrsta tilkynning barst rétt fyrir klukkan 3 en þá var tilkynnt dökkan reyk á svæðinu og skömmu síðar bárust boð frá neyðarsendi flugvélar. Þyrla Landhelgisgæslunar fór á vettvang og fann áhöfn þyrluna flugmanninn á gangi sem komið hafi sér sjálfur út úr vélinni og flutt hann á slysadeild í Fossvogi. Þar lenti hún 10 mínútur fyrir klukkan 4. Björgunarsveitir voru líka kallaðar strax út. Þyrlan flutti svo síðdegis fulltrúa frá rannsóknarnefnd flugslysa og frá lögreglu ásamt búnaði á slysstað. Hún sótti þá á flugvöllinn á Tungubökkum í Mosfellsbæ. Þyrlan flaug nokkra stundum toppinn á Skálafelli áður en hún lenti með rannsóknarfólkið. Ökufært er að slysstaðnum en er hann ekki langt frá mastrinu á Skálafelli. Lögreglan gætti vegaslóðans upp eftir en þangað okkur bæði björgunarsveitar og lögreglubílar. Þessi ljósmynd er frá Landhelgisgæslunni af slysstaðnum, neðst til hægri á myndinni sést flak vélarinnar. Virðist hún öll brunnin nema stélið og annar vængurinn. Ekki er vitað hvernig slysið vitið til en gott veður var á þessum slóðum í dag. Skipuleggjandi alþjóðlegrar MeToo ráðstefnu segist vonast til þess að ráðstefnan verði stóri liður í því að áhrif MeToo lifi áfram. Ráðstefnan hófst í Hörpu í dag. 2 ár eru frá upphafi MeToo-hreyfingarinnar. Myllumerkið ég líka, Me Too, hefur verið áberandi á Twitter í dag og í gær eftir að leikkonan Alyssa Milano hvatti konur til að deila þessari færslu. Ef allar konur sem hafa orðið fyrir ofbeldi eða áreitni deila þessu, þá kemur í ljós hversu útbreitt þetta vandamál er. Milano hafði lög að mæla. Undir formerkjum Me Too hreyfingarinnar hafa konur út allan heim stigið fram og greint frá kynferðislegu ofbeldi og kynbundinni og kynferðislegri áreitni. MeToo ráðstefnan í Hörpu stendur yfir í 3 daga og er liður í formennsku Íslands í norrænu ráðherranefndinni. Fólk víða að hefur streymt hingað til lands vegna ráðstefnunar. Fyrirlesarnir eru 80 talsins, þar af 50 erlendir. 800 manns hafa boðað komu sína. Ráðstefnan hefur auk þess vakið athygli víða heim og prýtt forsíður erlendra miðla. Guardian segir hana stærstu MeToo ráðstefnu sem haldin hefur verið og þá birtir CNN að senda grein eftir Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra á vefsínum. Þar segir Katrín að ríkisstjórnin hafi hafið endurskoðun á löggjöf og forvarnastarfi gegn kynferðislegu og kynbundnu ofbeldi en meira þurfi þó til. Við setningu ráðstefnunar afhenti Bruna Sen, sérfræðingur hjá UN Women, Katrínu vegvísi með viðbras áallun gegn kynferðislegri áreitni sem samtökin vonast til að verði kynntur hjá stofnunum og fyrirtækjum í landinu. Iceland has a fantastic history, for example, around pushing equal pay and legislative measures on that. It's to show that women everywhere are having to deal with this and that all of us across the world have to respond to the Me Too calls for justice and change by reviewing what we do and how we do it. Þetta er menningarbundin vandi sem mjög rótgróin. Þannig að hún verður ekki breytt í einni svipan og ég vona náttúrulega bara þessi ráðstefna verði svolítið stór liður í því að hjálpa til við að MeToo detti ekki dött niður, heldur haldi áfram. What we hope it will do is continue to have a hearing. It's not that women have never wanted to speak about what happens. They will always speak if somebody pays them respect and gives them the time to listen.
their expectations have changed. What we need is to ensure that people keep listening and keep learning from the movement and from that determine what we can do to ensure that what they're calling for actually happens. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, tvö ár frá því að MeToo-hreyfingin komst í fréttirnar. Hvað hefur áunnist? Ég held að hér á Íslandi hafi raunar margt áunnist því það hreyfingin, MeToo-hreyfingin uppskar mjög sterk viðbrögð bæði frá stjórnvöldum en líka frá atvinnurekendum og verkalýðshreyfingu. Mjög skömmu eftir að þessi hreyfing spratt upp þá sameinuðust þessir aðilar að skrifa undir yfirlýsingum bætta menningu á vinnustöðum og ég veit það að margar stofnanir og mörg fyrirtæki hafa innleitt svona nýja stefnumótun og nýtt regluverk í kringum það, þannig að vissulega hefur margt breyst, en það sem við erum að gera þessari ráðstefnir er raun að vera að ræða þetta svona kannski aðeins dýpra, hafa þessar reglur og þessi umræða voru til að breyta menningunni og hugarfari fólks. Það er kannski það sem að skipti mestu máli eða hvað? Já, ég er auðvitað kannski ekki alveg með svari við því. Ég held reyndar að menningin sé að breytast. Ég held við sjáum það bara í kringum okkur að ungu kynslóðan í dag þykir ekki það sama sjálfsagt og kannski þegar ég var ung eða þinni kynslóð við hér sem eldri erum, segi ég bara. En leið held ég að þetta sé mjög rótgróið og við sjáum það að það var verið að kynna niðurstöðu rannsóknar í dag á kynferðislegri áreitni innan íslenskum vinnumarkaði og hún enn verulega útbreitt. En þú nefndir sérstaklega í morgun að það væri grafið undan mannréttindum innflytjenda og minnihlutahópa. Já, það sem við auðvitað horfðum á hér á Íslandi var að kannski sögur kvenna af erlendum uppruna voru þær sem voru hvað mest sláandi. Þær höfðu orðið fyrir mestri mismunun í raun og veru og það sem ég vildi bara benda á að víðum heim þegar mannréttindum ógnað þá það oft þessir hópar sem verða fyrstir fyrir barninu á því. Og við sjáum auðvitað víðum heim núna bakslag í kvenréttindum heim allan. Það var mjög til umræðu á síðasta kvennaþingi Sameinuðu þjóðanna það sem var eiginlega barist fyrir að halda kyrrstöðu fremur en að ná framþróun. Eru það vísa í hreyfingar í Bandaríkjunum sem að berjast gegn þungunarrofi og sérstaklega hvað varðar einmitt sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir eigin líkama. Umræða sem maður hélt kannski að hefði verið kláruð fyrir löngu síðan en enn í gangi. Katrín, takk fyrir komuna í beina útsendingu og við förum takk. Til útlanda því Ísraelsmenn gengu til þingkosninga í dag í annað sinn á 5 mánuðum. Kjörsókn virðist ívið meiri en síðast og aðallega hjá stuðningsfólki tveggja stærstu flokkana. טוב, הגעתי מברוקלין, מניו יורק, מן הסתם, שהגעתי לבחירות. וזהו, אני מקווה שזה הפעם האחרונה. לא נראה לי שיש לי כוח לעוד פעם לבוא להצביע. הגיע הזמן שיקימו ממשלה נורמלית במדינה הזאת. ולהחליף, להחליף את השלטון. Það kannski ekki skrítið að einhverjir ísraelar finni fyrir kosningaþreytu. Þeir kusu síðast í apríl. Þetta í fyrsta sinn í sögunni sem kosið tvisvar á sama ári til Knesset, ísraelska þingsins. Það hefur ekki alltaf verið auðvelt fyrir Benjamin Netanyahu forsætisráðherra að mynda þær fjórar ríkisstjórnir sem hann hefur leitt til þessa. Í apríl strandaði stjórnarmyndurinn á flokknum Israel Beiteinu sem að Viktor Lieberman fyrir varnarmálaráðherra veitir forystu. Deilurnar snýrst hvort strangtrúaði gyðingar ættu að sinna herskildu sem býsna heitt deilumáli í landi þar sem mikill meiri hluti landsmanna hefur hlotið herþjálfun. Netanyahu virðist hins vegar tilbúin í frekari stjórnarmyndunarviðræður og hann kaus í Jerúsalem í morgun. Hans helsti keppinautur umboð til stjórnarmyndunar líkt og síðast Benny Gantz, leiðtogi bláhvíta bandalagsins og fyrrum hershöfðingi í ísraelska hernum. Gantz segist berjast fyrir alla Ísraela og tíðrætt meinta spillingu Netanyahus, en forsætisráðherrann á yfirhöfði sér lögsókn meðal annars fyrir mútur. Þá var eiginkona Netanyahus dæmd fyrir á árinu fyrir misnotkun á ríkisfé. Birta var von á útgönguspám núna klukkan 19. Eru þar komnar? Já, jú, Times of Israel búin að birta einar útgönguspár sem kom núna bara fyrir 3 mínútum. Samkvæmt henni fær líkút flokkur Netanyahus 31 þingsæti en bláhvíta bandalag Benny Gantz 33 sem þá aðeins öðruvísi heldur en skoðanakannir voru búin að spá á hinn veginn þar að segja að það myndi muna einu þingsæti en líkút flokkunum væri með einu fleiri. Og það getur verið sálfræðilega mikilvægt þegar það kemur að stjórnarmyndum? Það getur verið það, en það mjótt á munum eins og var svo sem kosningunum í apríl. En kosningaþáttaka, hún var ívið meiri núna og það var mátti heyra hjá stuðningsfólki beggja flokka þeir mættu í auknum mæli á kjörstað heldurinn í apríl.
I vote for a blue and white party because I want change in this country and I think our prime minister is prime minister for too long and we need change. אני באתי להצביע והצבעתי לנתניהו כי אני חושב שהוא המנהיג שלנו ושהוא הכי חזק אצלנו, הוא גם הוכיח את עצמו. Björn ekki unnið þó að ykkur flokkur frá flest þingsæti? Nei, það rétt. Það eru 120 þingsæti í boði á ísraelska þinginu og eins og fram hefur komið þá þetta ekki og yfir 30 þingsæti sem að stærstu flokkarnir að fá. Þannig að eins og alltaf hefur verið í rauninni í ísraelskum stjórnmálum þá þetta púsluspil mjög margra minni flokka sem þurfa að koma borðinu til þess að fá meiri hluta og ekkit endilega sem bendir til að þetta verði eitthvað öðruvísi núna. Það var síðast kosið í apríl, voru sum mál sem að rætt var núna? Já, já, þetta var náttúrulega einhver leiti endurtekið efni frá í apríl, en ætli kosningaloforðið sem vakti ekki hvað mesta athygli núna var kosningaloforð Netanyahu sem að innlima hluta vesturbakka Jórdanar í Ísrael, yrði hann kosin. Svo hangaði þetta yfir Netanyahu allar þessar ásakanir og ákærur í missi spillingamál. Líkútflokkur hans var búin að leggja fram frumvarp þess efnis að ákærur sem þessar yrðu eða sérst, þingmenn og ráðherrar fengi friðhelgi gegn ákærum sem þessum. Það liggur á hillinu núna, svo því hefur jafnverið haldið fram að þessa kosninga núna séu að ekkur leiti framtíð Netanyahu, þar að segja hvort hann standi uppi með sem sigurvegari með öll spil í hendi sem forsætisráðherra eða hvort að hann verði í stjórnarandstöðu og þá mögulega á sakamannabekknum. Og raunlega settur í fangelsi. Hver veit. Takk fyrir komuna. Og við úr ísraelskri pólitík í íslenska, það útlit fyrir að Bergþór Ólason, miðflokksmaður og einn klaustur þingmanna, verði kjörinn með tveimur atkvæðum miðflokksmanna í formannsstóli umhverfis og samgöngu nefnd á morgun. Uppnám var í nefndin í morgun þegar að tillaga var gerð annan miðflokksmann sem formann. Samkvæmt samkomulagi meiri og minnihluta fer miðflokkurinn með formennsku í umhverfis og samgöngu nefnd og hafði flokkurinn tilkynnt Jóni Gunnarssyni formanni nefndarinnar það. Jón tók við formennsku af Bergþór í ársbyrjun þegar konurnar í nefndinni fóru fram á að Bergþór víki sem formaður í ljósi ummæla sinna á Klausturbar. Hann hyggst taka við formennsku að nýju en fulltrúar minnihlutans eru ósáttir við það sem og hluti meirihlutans. Eina mál fundarins í morgun var að kjósa formann en eftir að Jón Gunnarsson bar upp tillögum Bergþór stakk áheyrnarfulltrúi Pírata upp á því að hinn miðflokksmaðurinn í nefndinni Karl Gauti Hjaltason yrði tilnefndur. Það var fundið var nú frestað áður en kom til þess að ég gæti hafnað þessar uppástungu. Myndi hafnaði? Já. Á hvaða forsendum? Ég tel að við höfum hæfari mann í þetta í miðflokknum, Bergþór Ólafsson. Þrátt fyrir óanægju annarra nefndamanna margra með hans formennsku? Það skiptir bara engu máli. Hvern myndir þú vilja sjá sem formann í þessari nefnd? Ég myndi vilja sjá hæfan formann. Formann sem að hefur ekki þetta á bakinu og ég líti ekki svo á að þegar siðanefnd alþingis er búin að úrskurða eins og þarna gerðist að það sé einhvers konar klapp á bakið til viðkomandum að hann eigi að gegna trúnaðarstörnum fyrir alþingi. Þrír ungi menn sem eru ákærðir fyrir að smygla rúmlega 16 kílóum og kókaini til landsins neituðu sök þegar ákæra hendur þeim að þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Tveir mannana eru ákærðir fyrir að flytja fíkniefni til landsins í ferðartöskum frá Frankfurt og sá þriðji fyrir að hafa fengið á til verksins og skipulagta. Þetta langmesta magn kókain sem að íslensk lögregla hefur lagt hald á í einu. Nýjar upplýsingar komu fram fyrir dómnum rannsók sem lauk nýverið á því hvernig smyglið var fjármagnað. Sjávarútvist fyrirtækið Vest Seafood á Flateyri var úrskurðað gjaldþrota fyrir helgi. Tugir fyrrverandi starfsmanna eiga inni ógreidd laun 1,5 ár aftur í tíman. Vest Seafood EHF var afskráð 12. september. Fyrirtæki var upphaflega stofnað í mars 2015 og hét þá Fiskvinnsla Flateyrar. Þrjú sjávarútvegsfyrirtæki höfðu þá þegar reynt rekstur á Flateyri frá 2007 en farið í þrot. Þegar mest var störfuðu 15 hjá fyrirtækinu. Sjö voru á launaskrá við gjaldþrot eftir uppsagnir á árinu. Á Flateyri búa 200 manns. Skuld þeirra við félagsmenn mundi nema það bil 10 til 13-14 miljónir. Bara laust svona gróft á skotið. Það eru bara bein vinnulaun. Það er náttúrulega fyrir utan annað sem að þarna fylgir með, en við erum bara að safna saman gögnunum núna þessa dagana til þess að fá svona heildarmyndina svona skýrar á blað.
Ekki er búið að gera upp þrotabú West Seafood. Þess vegna er óvíst hvort að fáist upp í þær kröfu sem að yfir 30 einstaklingar eiga alltaf 18 mánuði aftur í tíman. I don't know why we have this trouble because we sent the product, we sent the fish, we sent a lot of fish. But just I don't know what time there's come problem for us and I don't know why really. I don't know why. How is the feeling among the staff about this? For me, it's just really upset. This was a good job for me. Good people working there. My parents working there, my brother and my fiancé work there. So it's like kind of family factory. So it's for me really upset. Ekki náðist í eigendur West Seafood við gerð fréttarinnar. Samkvæmt upplýsingum frá skiptastjóra félast eignir fyrirtækisins aðalega í fasteignum, fiskvöru, einu skipi og vinsluvélum. Að minnst okkar til hluti eignana veðsettur. Frestur til að lýsa kröfum rennur út í nóvember. Framkvæmdir við sýndarveruleikasýningu á Sauðárkróki eru komnar tæpar 118 miljónir fram úr kostnaðaráætlun. Sveitarstjórnarfulltrúi segir verkefnið ekki hlut af lögbundnum skyldum sveitarfélagsins. Framkvæmdum vegna endurbóta á aðalgötu 21 á Sauðárkróki fer senn að ljúka. Kostnaðaráætlun hljóðaði upphaflega upp á 200 miljónir króna. Kostnaður vegna framkvæmda eru nú komin upp í tæpar 380 milljónir og áætlaði árslok verði hann orðin ríflega 324 milljónir sem er 124 milljónir umfram kostnaðaráætlun. Verkefni var viðfangsmeira heldur en við ætluðum upphafi og auk þess sem að þegar við verði að vinna við svona gamalt eins og við þekkjum að þá hérna komnu meiri ljós heldur en við gerðum ráð fyrir. Sveitarfélagið og sýndarveruleiki EHF gerði samning árið 2018 þar sem sveitarfélagið skuldbatt sig til þess að gera upp húsnæðið sem nú hýsir sýndarveruleikasýninguna 1238. Lengi hefur verið ágreiningur innan sveitarstjórnarinnar aðkomu að verkefninu. Hann snýr af þeim lögbundnu skyldum sem sveitarfélagið á að sinna. Þetta er ekki partur af okkar lögbundnu skyldum að gera upp húsnæði og aðlaga það að ákveðinni starfsemi einkafyrirtækja. Stefán segir verkefnið ekki hafa haft áhrif á nein önnur verkefni hjá sveitarfélaginu. Álfyldu segir hins vegar að leikskólamál og Hofsósi sitja á hakanum og almennu viðhaldi á eignum sveitarfélagsins sé ábóta vant. Þá gagnrýnir hún að samningur sveitarfélagsins við sýndarveruleika EHF hafi ekki verið gerður opinber. Vissulega er hann að hluta til bundið trúnaði sem er mjög einkennilegt að þessi trúnaður yfir því sem opinbert fé er veitt í. Hæstiréttur Bretlands hóf í dag fyrirtöku á máli gegn ákvörðun Boris Johnsons forsætisráðherra að gera hlé á þingstörfum. Og þykir það til marks mikilvægi málsins þar sem dómarar í hverju máli við Hæstarétt landsins eru yfirleitt níu. Mótmælendur tóku sér stöðu við réttin í dag. Niðurstöðu dómsins að vænta á fimmtudag en ekki víst að hún verði bindandi fyrir ríkisstjórn Johnsons. Tilkynnt var 350 stólin hjól á höfuðborgarsvæðinu á fyrstu 8 mánuðum ársins. Tveir ungir vinir lentu í miklum ævintýrum í síðustu viku þegar að hjóli annars þeirra var stólið. Jakob Beck er 11 ára gamall og býr í Vesturbæ Reykjavíkur. Í sumar fékk hann þetta fína hjól í afmælisgjöf. Hann afar ánægður með hjólið og brá því brún þegar hann fékk símtal frá vini sínum á fimmtudaginn. Hann sagði að hann hafi séð eitthvað á, sem sagt, hjóli, alveg eins og mínu. Jakob fór þá niður í hjólageymslu og komst að því að hjólið hans var horfið þaðan. Ykkur hafði óvart slengt að loka hurðinni eða ekki náða að loka hann alveg. Svo að þjófurinn hlýtur að hafa séð að hann var opinn og opna hellinn og hefur séð hjólið og tekið út. Ég var að hjóla hérna. Og svo líti ég eitthvað svona til að fara úr götuna og þá sé ég allt í henni mann á hjóli vina míns. Hvernig vissur þetta væri hjólið hans Jakobs? Að því á nakkpípunni að rispa neðst á honum. Hvað gerðurðu þá? Ég hringdi strax í hann og hann sagði mér að hjóla bara með eitthvað vesturbæinn og reyna að leita á honum. Fyrir einskæra tilviljun fann Stefán manninn aftur þar sem hann var að setja hjóliðin í hjólageymslu í húsi í hverfinu. Ég sagði pabba frá því og hann fór þarna út og ég gaf hann númerið að Stefáni svo hann var að tala við hann allan tíman með að voru að leita manninum. Pabbi Jakobs fór að húsinu sem Stefán sá manninn fara inn í og komst inn í hjólageymsluna þar sem hann fann hjólið. Þar fann hann einnig hinn meinta þjóf og hringdi í lögregluna.
og síðan kom löggan og fór inn í húsið og kom aftur út með hann í handjánum. Verið er að kanna hvort maðurinn hafi stolið fleiri hjólum en myndir af honum hafa áður verið birtar í Facebook-hópum í Vesturbænum vegna grunsum reiðhjólaþjófnað. Við haldluðum annað hjól sem hann var með þarna hjá sér. Tilkynningum stolin hjól á höfuðborgarsvæðinu fer stöðugt fjölgandi. Fyrstu átta mánuði, sem sé 2017, 2018, 2019, þá hefur þetta hækkað 50 á hverju ári, cirka. Og eru núna í 350 hjólum, cirka. Sem gerir 1,5 hjól á dag. Guðmundur segir að grunur sé að stór hluti stólinna hjóla sé fluttur úr landi. Önnur séu sett upp í fíknefnaskuldir en öðrun sé breytt og þau seld aftur, til dæmis á Facebook eða bland. Guðmundur vill minna fólk á að læsa hjólum við eitthvað og að nota öfluga lása. Ertu ekki ánægður að hafa fengið hjólið aftur? Jú, mjög. Bara líka klárt sér Stefán að hafa hringt í mig. Hann bjargaði hjólinni? Já. Hjólið bjargað. En hvað ætlaði að hafa í Kastljósi í kvöld? Við ætlum að fjalla matarsóun í Kastljósi kvöldsins. Það er staðreynd að þriðungi af öllum mat sem framleiddur eru í heiminum. Hann fer í ruslið, það er matur fyrir marga milljarða króna. Við ætlum að tala við Guðmund Inga Guðbrandsson umhverfisráðherra og Rakel Garðarsdóttur aðgerða sinna. Takk fyrir það. Og Theodór, það er gul viðvörun, segir. Já, það er að fara að regna mikið hér á næsta sólarhringinn eða rúmlega það. Á suðvesturhorninu sérstaklega og þetta svona ábending bara til fólks það að það er náttúrulega mikið að laufi búið að falla undanfarið og það er reyns að fara niður falla. Já, takk fyrir það og myndirna sem við sjáum voru vissulega af liði í gulum búningum eins og Theodór lék í hér áður fyrir en það var, við ætlum ekkert að fjalla Dortmund, við ætlum að sýna okkur veðurkort, það gerir Theodór hér þegar að Haukur Harðarson verður búinn að flytja íþróttafréttirnar í kvöld, við skulum einmitt sjá hvað hann verður með. Rúnar Kristinsson þjálfari karlaliðs KR í fótbolta segir að Íslandsmeistaratitillinn sem vannst á Hlíðarenda í gærkvöld hafi haft meiri þýðingu fyrir sig en hinir tveir undir hans stjórn. Meistaradeild Evrópu í fótbolta karla hófst í dag þegar Inter tók á móti Slavíu Prag. Liverpool hefur titilvörð sína í Napoli í kvöld. Og knattspyrnustjóri Aston Villa segir að það verði engir frekari eftirmálar eftir að tveimur liðsmönnum hans lenti saman í leik gegn West Ham í ensku úrvalsdeildinni í gærkvöld. Helstu atriði fréttan hjá okkur í kvöld. Flugmaður Innsveifils flugvélar slasaðist þegar að vélin brotlenti á Skálafelli eftir hádegi í dag. Vélin brann en ekki vitað hvers vegna henni lektist á. MeToo-hreyfingin hefur áhrif svo lengi sem hlustaður og konur orðið við kröfum þeirra, segir sérfræðingur UN Women. Alþjóðlegur ástefna áhrif hreyfingarinnar var sett í Hörpu í dag. Ísraelsmenn gengu til þingkosninga í dag í annað sinn á þessu ári. Niðurstöður geta ákvarðað framtíð forsætisráðherrans Netanyahus. Hann á yfir er hafði ákæru fyrir spillingu. Sjávarútvegsfyrirtækið West Seafood á Flateyri gjaldþrota. Fyrirtækið skuldar yfir 30 fyrrverandi starfsmönnum laun allt að 1,5 ár aftur í tímann. Tveir 11 ára drengir í Vesturbæ Reykjavíkur höfðu hendur í hári reiðhjólaþjófs í síðustu viku eftir æsilegan eltingaleik. Stöðut fleiri hjólum stólið á höfuðborgarsvæðinu. Þessum fréttatíma að ljúka Heiðar Örn Sigurfinnsson verður hér í minnst að klukkan 10 og þá flyttur Þórdís Arnljótsdóttir útvarpsfréttir á sama tíma. Verðið sæl! Sem sigrar söngvakeppnina 2019 Hatrið mun sigra! Söngvakeppnin 2020